la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tipemphere. Atate, ndinu kasupe wakukoma mtima ndi wachifundo chonse. Mudadzatiphunzitsa kupemphera, kusala zakudya ndi kuchita zachifundo, kuti tipeze momwemo mphamvu zogonjetsera zoyipa. Tikudzichepetsa pamaso panu povomera kuti tidakuchimwirani. Mutikhululukire ndi kutidzutsa kuti tikutumikireni ndi mtima womasuka. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo Lamulungu lachitatu la nyengo ya Lenti. Mukumbukire kuti mulungu woyamba tinkasinkhasinkha kuyesedwa kwa Ambuye Yesu, the temptations of Jesus. Sabata yatha timasinkhasinkha zakusinthika kwa nkhope ya Yesu m'maonekedwe, the transfiguration, kuti tikapambana mayesero timawala. Koma kuti tiziwala, mulungu uno akutikumbutsa nthawi zonse tizipemphapempha madzi amoyo. Ambuye ndi opereka madzi amoyo m'moyo wathu. Matho yamba la mulungu lachitatu mu nyengo ya Lent kuchokera mu buku la Exodo 17 ndi 3 kulekeza 7. Aisraeli afika kumalo otchedwa Refidimu, ndipo kumeneko ludzu lavuta, koma mulungu kudzera mwa Mose akuwaonetsa kuti iye ndi okhutitsa maludzu athu. Mose akufunsa chauta kuti ndichite nawo chani anthuwa. Zinthu zikavuta mmoyo uno tizipita kwa chauta nkunena kuti ndichita chani. Matho achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Roma, mutu wa 5 ndi 1 ndi 2, kuzawerenganso 5 kulekeza 8. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 4 ndime ya 5 kulekeza 42. Koma tiwerenga modumphadumpha, tiwerenga mutu wa 5 kulekeza 15, 19, 26, komanso 39 kulekeza 42. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina Yesu adafika m'mudzi wina wa ku Samariya, dzina lake Saika, pafupi ndi kadziko kamene Yakobo adapatsa Yosefe mwana wake. Kumeneko kunali chitsime cha Yakobo. Yesu adakhala pansi pambali pa chitsimepo chifukwa anali atatopa ndi ulendo. Nthawi ili ngati 12 koloko masana. Tsono padafika mayi wina wa Chisamariya kudzatunga madzi. Yesu nkunena mopempha kuti, zikomo mundipatseko madzi akumwa. Nthawiyo nkuti ophunzira ake aja atakagula chakudya mzinda. Mayi wa Chisamariya uja adayankha kuti, inu amene muli mu Yuda, bwanji mukupempha madzi kwa ine mayi wa Chisamariya? Pakuti tu Ayuda sayenderana ndi Asamariya. Yesu adati, mukadadziwa mphatso ya Mulungu, mukadadziwanso amene akupempha madzi akumwayo, bwenzi mutapempha ndi inuyo mayi. Iye nakupatsani madzi opatsa moyo. Mayiyo adati, bambo, mulibe nchotungira chomwe, ndipo chitsimechi nchozama. Nanga madzi opatsa moyo nkuwatenga kuti? Yakobo kholo lathu ndiye adatipatsa chitsime chimenechi, chifukwa mwini wakeyo ankamwapo pamodzi ndi ana ake ndiponso zoweta zake. Kodi inuyo mungapambane iyeyo? Yesu adati, munthu aliyense omwako madzi awa adzamvanso ludzu. Koma aliyense odzamwa madzi amene ine ndidzampatse sadzamvanso ludzu konse mpaka muyaya. Madzi amene ndidzampatsawo adzatumphukira mwa iye ngati akasupe amadzi opatsa moyo, nkumpatsa moyo osatha. Mayiyo adati, bambo, patseni kweneyo madzi amenewo kuti ndisadzamvenso ludzu kapena kudzatunganso madzi kuno. Mayiyo adatinso, bambo, ndadziwa tsopano kuti ndinu mneneri. Makolo athu ankapembedza Mulungu pa phirili,
koma iniwo mumati ku Yerusalemu nkumene anthu akuyenera kupembedzerako. Yesu adamuwuza mayiyo kuti, mayi, ndithu ikudza nthawi pamene mudzapembedza Atate osati pa phiri kapenanso ku Yerusalemu ayi. Asamariya amapembedza chimene sachidziwa, Ayuda afe timapembedza chimene timadziwa, pakuti chipulumutso nchochokera kwa Ayuda. Koma ikudza nthawi ndipo yafika kale pamene anthu opembedza kwenikweni adzapembedza Atate mwauzimu ndi moona. Atate amafuna anthu otere kuti ndiwo azimpembedza. Mulungu ndi mzimu, ndipo mpembedza iye akuyenera kumpembedza mwauzimu ndi moona. Mayiyo adati, ndikudziwa kuti akudza mpulumutsi olonjezedwa uja. Iye akadzafika adzatifotokozera zonse. Yesu adamuwuza kuti, ndine amene. Ineyo amene ndikulankhula nanu mayi. Asamariya ambiri m'mudzi muja adakhulupirira Yesu chifukwa cha umboni wa mayi uja, wakuti iye wandiwuza zonse zimene ndidachita. Tsono pamene Asamariya adafika kwa Yesu, adampempha kuti akhale nawo kwawoko, ndipo adakhaladi komweko masiku awiri. Pamene anthu enanso ambiri adakhulupirira chifukwa cha mawu a Yesu, mwakuti adawuza mayi uja kuti, takhulupirira tsopano osati chifukwa cha mawu ako, koma chifukwa tadzimvera tokha. Tadziwa kuti ameneyo ndi mpulumutsi wa anthu apa dziko lonse lapansi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero abale ndi alongo ndi Lamulungu lachitatu mu nyengo ino ya Lent. Ndekuti Lent tsopano ikufika pachimake penipeni pakati ndi pakati, ndipo ikutikodola kuti titembenuke mtima monga tikuonera mu nkhani ya muthenga wabwino. Komatu otembenuza mtima ndi Mulungu. God initiates the process. Timenera tiyankha bwanji pophunzira kumadalira iyeyo. Izi ndi zimene tikuziona m'mawu oyamba. Mose ndi Aisraeli aja akuyenda kupita ku dziko la malonjezo. Tikumbukire kuti Lent ndi ulendo opita kwa Tate athu, ulendo otembenuka mtima, ulendo obwerera kumene kuli chiyero, kumene kuli holiness. Nchifukwa timakhala tikuyimba nyimbo zosiyanasiyana. Onani tikubwera, onani tikubwera. Tembenukani mtima, nthawi yakwana abale. Isetureya liyaya, tuleya liyaya, tikubwera Ambuye ku Yerusalemu. Tsono Aisraeli akale akuyenda njira kumana ndi zopsinja. Monga inu ndine timakumanirana ndi zopsinja m'moyo mwathu. Monga mu nyengo ya Lent tingakumanirane ndi zopsinja, Satana kutiyesa njira zosiyanasiyana. Alibe madzi, akundandaulira Mose. Ndipo pondandaulira Mose mwakunena kuti, kodi Mulungu ali nafe? Bwanji anatani kutileka tibwerere tikafere dziko lomwe lija? Nthawi zina tikakumana ndi zopsinja, timayiwala zabwino zimene Mulungu watichitira. Mu nyengo ya Lent kumene titha kuyamba kusala, titha kuyamba kuchita ntchito zachifundo, kugawa zimene tili nazo. Koma nthawi zina timayiwala chifukwa katemta kabwera m'moyo mwathu, nena kuti bwanji ndipange sluggish back. Nthawi imene ndikusala bwanji ndingodya, nthawi imene ndikuchita zachifundo bwanji anthu sakuyamika. Lero Ambuye Yesu kudzera m'mawu oyamba kunena kuti tisabwererenso m'mbuyo. Komano mawu athu akhale mawu a Mose onena kuti nditani nawo anthuwa. Chilichonse chimene tikukumana nacho nyengo ya Lent tibwere nacho kwa Ambuye kuti, God, this is my situation, what should I do with it? Tikukamba za kutembenuka mtima. Ndipo atipatsa mawu a muthenga wabwino otithandiza kuti tisinkhesinkhe kuti tingatembenuke bwanji mtima. Nkhani ya mzimayi pachitsime, mzimayi wa Chisamariya ndi Ambuye Yesu at the site of Sychar. Muli maphunzitso ambiri amene tingasinkhesinkhe, sitingamalize onse, koma mwina asanu chabe amene tingalingalire. Choyambirira tikuona kuti Mulungu ali ndi njira zake zotikokera kwa iye mwini. Mulungu amagwiritsa ntchito china chilichonse kuti atikokere kwa iye mwini. Dzulo timaona the prodigal son, mwana olowerera, anabwerera kwa Mulungu chifukwa cha njala. Lero tikuona mayi wina amene akubwerera kwa Mulungu chifukwa cha ludzu. Ambuye Yesu akudziwa ali ndi ophunzira ake, kenaka akuwatuma ophunzira ake apite m'midzi akangane chakudya.
Tikumbukire kuti Mulungu akafuna kutichitira zazikulu, Mulungu akafuna kutitembenuza mtima, Mulungu akafuna kutiyankhula, amatiyankhula as individuals, amatiyankhula aliyense mu conscious yake. Nthawi ina akuchiritsa wina osaona, adamtengera kunja kwa mudzi kuti akakhale naye one to one. Lero tikuona Ambuye Yesu deliberately akuwatuma ophunzira ake akagule chakudya, creating an environment kuti akhalepo ndi mayi wakusaika uja. Chimodzimodzi mukumbukire mzimayi ogwidwa ndi chigololo mu uthenga wa Yohane momwemo. Anadikira anthu onse achoke ndi pamene Ambuye Yesu anayamba kumuyankhula, ali kuti anthu aja. Lero chimodzimodzi Ambuye Yesu ali okhaokha ndi mzimayi uja. Amayi a Chiyuda anali ndi nthawi yawo yotunga madzi, mamawa ndi madzulo, koma apa tikumva kuti nthawi ili ngati 12 koloko, nthawi anthu samapita kokatunga madzi, koma china chake prompted the woman kuti apite pa chitsime akatunge madzi. Why? Mulungu ali ndi njira zake zotikodolera. Mayiyo anamva ludzu kakunambwerera alendo, tithoika zifukwa zambirimbiri, but the bottom line anapita nthawi imene inali yosavomerezeka kuti akatunge madzi. Mulungu ali ndi njira zake zotikodolera. Atha kutikodola chifukwa cha mtendere, atha kutikodola chifukwa cha mavuto. China chilichonse chimene tamva kuti yankhula mu mtima mwathu, tizipanga respond. Mulungu sayendera imene akuyendera ya chigulugulu akafuna atisinthe. Mayi sanadikire nthawi imene wina aliyense amapita ku chitsime, anayendera nthawi potengera ndi zosowa zake za nthawi imeneyo. Mulungu amabwera kwa ife, koma akabwera kwa ife amasokera kuti ife tiyankhe. We should respond. God initiates conversion, God initiates change, God initiates our sense of holiness, but timenera tipange respond. Mayi mundipatseko madzi. Mayi uja akuyiwankhira nkhani. Inu Ayuda mungapemphe madzi kwa ife, Asamaria after all mulibe nchotungira chomwe. Komano Mulungu amafuna kuti tisanamudziwitsitse, tiziyenda step by step. Ndibodza la nkunkhuniza kupita ku chechi kamodzi, kupita ku chechi mwezi umodzi, nkunena kuti Mulungu ndidandziwa, Mulungu ndidamvetsa. Tikwenera ulendo wathu wa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tiziyenda naye Mulungu. Tamuoneni mayiyo koyamba kuyankha mwamwano, inu Ayuda, the lady is so arrogant. Kenaka akusintha, bambo wachoka tsopano kungotchula kuti Ayuda, wayamba kulemekeza, bambo mulibe nchotungira chomwe. Kenaka wasintha akuti inu ndinu mpulumutsi, you are the Messiah. Wamuzindikira Ambuye Yesu. Poyamba nango muzindikira ngati Muyuda, kenaka wamuzindikira ngati bambo kaulemu kabweramo, kenaka wamuzindikira ngati Messiah. Ndipo pamene Ambuye Yesu ananena kuti mayi inu ndikudziwa, tandiuzani za banja lanu, munakhalapo pa banja, mwamuna amene muli nayo pano ndi wachisanu nchimodzi wa namba 6. Mayi uja akututumuka, inudi ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja. Waenda mastepu onse chifukwa chokhala ndi Ambuye Yesu mpaka wamuzindikira kuti ndi mpulumutsi olonjezedwa uja. Tikwenera kuti tizikula mchikhulupiriro chathu. Nchifukwa mpingo umatipatsa nyengo ya Lent kuti tikule mchikhulupiriro chathu. Tikula bwanji? Tuonjezere mapemphero. It's a way of trying to grow in faith. Tikula bwanji? Tiphunzire kusala, kudzimana, kudziranga, kuti timve nawo amene ali ndi njala amamva bwanji. Timve nawo ausiwa kuti amamva bwanji. Tiphunzire kudzimana mwadala. Potsirizira imatipempha kuti tizirapa machimo athu. If you see the 40 days, they are enough for us to grow in faith. Masaiko analista amanena kuti munthu atha kusintha chikhalidwe kapena kuphunzira chikhalidwe china in 21 days, in 3 weeks. So Lent ili ndi 40 days imene ndiyokwanira ife kuti tikule mchikhulupiriro. Kenaka mayi uja anena kuti inu Ayuda mmapemphera ku Yerusalemu, ife timapemphera pa phiri la Gerazini. Ambuye Yesu anena kuti yayi nthawi ikudza ndipo yafika kale pamene anthu adzapembedza Mulungu muzimu komanso mochona. Mwachidule afuna anene kuti before the Lord, before our Savior, nkhani ya rituals it doesn't count. Mulungu amafuna kuti tizimpembedza pamene tilipo, tisatengere kuti ndili ku church, ndili ku Yerusalemu, ndili kuti inde malondo ofunikira ife amatikumbutsa kuti we are in special places. Komano Mulungu amatekeseka kwambiri ndi mtima wathu. Idzakwana nthawi ndipo yafika kale yompembedza Mulungu muchoona, chifukwa Mulungu ndi mzimu. Tiphunzire kupembedza Mulungu pena paliponse pamene tayima. Kenaka tikuona kuti mayiyu atazindikira kuti inu ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja, akuthamanga, akwasiya Ambuye Yesu pa chitsime, akukauza abale yake, ndakumana naye, wanduza zakuti, amene uja ndi mpulumutsi. Anthu akugoma, anthu akupita konko, akukampempha Ambuye mukhale nafe. Okumana ndi Ambuye Yesu, poyambirira amachita machawi kukauza ena kuti akumane na Yesu.
inu ndi ine ngati takumana naye Ambuye Yesu mu Lent muno, tathandiza ena kuti akumane naye. Mayi uja anakabwekera zazikulu zimene waziona iye. Koma choseketsa kapena chosangalatsa nchonena kuti anthu aja atakhala naye na Ambuye Yesu chifukwa cha umboni wa mayi uja, kenaka akunena kuti iwetu mayi sinde kuti takhulupirira chifukwa cha iwetu, takhulupirira chifukwa choti tadzimvera tokha. Ndiye kuti anthu aja ngakhala anatembenuka mtima analasana nkhululukire mayi uja, amamuona abenga tochimwa, amamuona abenga tolephera. Choncha kunena kuti umboni wako ifeyo usaganize kuti ifeyo tatembenuka chifukwa cha iweyo kunyada. Let us learn to honor anthu amene atithandizanso kuti tikumane ndi Ambuye Yesu. Sitingamapatse ndalama, sitingamapatse chani, koma kumapempherera kuti Mulungu asabweze mbuyo. Anayenera kumpempherera mayi uja amene tsopano wakumana ndi Ambuye Yesu wayamba mwatsopano kuti asabwererenso ku makhalidwe yake akale. Kutembenuka mtima kwa mayiwo kukutipatsa phunziro loti otembenuka mtima amalalika uthenga wabwino. Kukutipatsa phunziro nena kuti tikatembenuka mtima tithandize ena kukumana ndi Mulungu. Koma choposaposa tikakumana ndi Ambuye Yesu tiphunzire kukhululukira ena. Anthu akusayika sanafune kumkhululukira mzimayiyo potengera khalidwe lake ndi mbiri yake yakale. Inu ndi ine titatembenuka mtima, inu ndi ine titalapa, inu ndi ine titasala zakudya, inu ndi ine tachita ntchito zachifundo, tiye tikafalitse uthenga onena kuti Ambuye Yesu akutikodola kuti titembenuke. Mwachitanji kutembenuza mtima anthu ena mu nyengo ino ya Lent? Ambuye tithandizeni kubwerera kwa inu. Mutitane munjira ina iliyonse, timve mu mtima mwathu ndi china chilichonse chimene mukugwiritsa ntchito. Mwa mayiyu mwagwiritsa ntchito ludzu, ife mutha kugwiritsa ntchito china chilichonse. Tizindikiritseni chimene chikutikokera kwa inu. Limene likhale pemphero lathu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.